Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkan Yaloston kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere siyah turpun faydalarından bahsetmek istiyorum. C vitamini açısından portakal ve diğer meyvelerden daha üstündür siyah turp. C vitamini eksikliği olanlara siyah turpu tüketmesi önemli tavsiye ediliyor. Özellikle kış aylarında siyah turpun içine bal koyarak tüketmek hem hastalıkların giderilmesine yardımcı olur hem bağışıklık sistemimizi hızlı bir şekilde güçlendirir. Siyah turp ve balın ikisi bir arada karışım olduğu zaman ne gibi faydaları var? Yorgunluğu alıyor, kramplara iyi geliyor, kabızlığa iyi geliyor, sindirim sistemini düzenliyor ve bizlere ter attırdığı için de vücudumuzdaki zararlı toksinlerin atılmasına da yardımcı oluyor aynı zamanda. Şu geçmek bilmeyen öksürüğe, kuru öksürük, balgam, bronşit, bütün bunların hepsine gerçekten şifa kaynağı oluyor ve ayrıca bu muhteşem ikili diyorum ben bunlara, bal ve siyah turpun diğer faydalarına gelince bu ikisi birlikte bir arada şöyle tam 5 şişe maden suyu gücünde hazımsızlığa karşı birebir etkili. Kabızlığa iyi geliyor, sindirim sistemini hızlandırıyor, boğaz ağrılarına ve bademciklere oldukça faydası var. Nefes darlığına, kansızlığa da çok iyi geliyor. Ve gribal enfeksiyonlarında geçmesinde birebir etkili bir özelliği var arkadaşlar. Bunun hazırlanışı ilk önce şu kısmından turbu kesiyoruz. Üst kısmını bir kapak şeklinde çıkartıp ayırıyoruz öncelikle. Şimdi bu kestik bu şekilde bir kapak gibi aldım ben bunu. Şu kısmından bir kaşık yardımıyla bir kabak oyar gibi, dolma yaptığımız bir kabağı oyar gibi ya da bir domatesi oyar gibi bunu kaşıkla bu şekilde içini oyacağız şimdi. Gördüğünüz gibi ben turbumun içerisine bir tane kaşık yardımıyla şöyle bir tatlı kaşığı aldım. Uçlarının sivri olması gerekiyor biraz. Bu şekilde bunu oydum. Dip kısmından da kestim. Az bir şey. Buradan küçük bir delik oluşmasını sağladım. Şimdi bunun içerisini balla dolduruyoruz arkadaşlar. Bu arada tabii bunun altında bir kavanoz ya da benimki gibi böyle bir kupa bulundurmanız gerekiyor. Ki damlarsa bu arada bardağın içine damlasın. Şöyle gördüğünüz gibi balla doldu içerisi. Şimdi bunu bu şekilde buzdolaba koymamıza gerek yok. Mutfağımızda bir köşeye koyacağız. 12 saat bekleteceğiz. Bu arada tabii üzerine toz gelmesin diye bu kapak vazifesini görmesi açısından üzerine turbumuzu da kapatıyoruz. Bunun altta biriken turpla birlikte suyu kötü olmuyor arkadaşlar. Tadı gerçekten mükemmel. Faydaları inanılmaz. Öksürüğü birebir şıp diye kesiyor arkadaşlar. Yani bunu yemeklerden önce 15 dakika evvel 2 tatlı kaşığı içiyoruz. Ertesi sabah kalktığımızda öksürükten eser kalmadığını göreceksiniz. Gerçekten sihirli bir etkiymiş gibi şaşıracaksınız. Bronşlarınızın rahatladığını hissedeceksiniz. Ne grip ne soğuk algınlığı hepsini bertaraf eden mükemmel bir karışım. Diğer ikinci tarifime gelince bu da yine zayıflamayla alakalı. Çünkü turubun içerisinde lif oranı yüksek olduğundan şöyle bir diş sarımsak ve turuptan da şöyle bir kayısı büyüklüğünde, mesela bunu oymuşken bunu da kullanabiliriz. Bir kayısı büyüklüğünde bu kadar bir parçayı yoğurdun içerisine sarımsakla birlikte rendeliyoruz. Akşam yemeğini çok az bir şey yiyin ve bu yoğurdu da yiyin arkadaşlar üzerine. Yatmadan birkaç saat evvel işte. Bu şekilde bunu da düzenli olarak 1-2 hafta devam ettiğiniz zaman da yine vücudunuzun yağ yaktığını ve tok kaldığınızı hissedeceksiniz ve vücuttaki toksinler yine vücudunuzdan atılmış olacak arkadaşlar. Benim sizlere bugünkü tarifim umarım
işe yarar, faydasını görürsünüz sizler de. Sizleri çok seviyorum. Lütfen tariflerimi sizler de sevdiklerinizle paylaşın. Daha çok kişilere ulaşmasını sağlayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Türkan Yallovston'dan saygılar.